Dileyê ma dewam keno, ma bi xêr. Ma bi xêr. Merhaba. Ma bi xêr, ma bi xêr. Wes a, se kena? Heq razî bo, teşekkür kenane. Tu se kena, rind a? Sağ ol, sağ ol. Lew nan tu dest a. Namê tu çik o? Çimanê tu lew kenan. Namê mi Mehmet Şakir o. Mehmet Şakir o. Heya. Namê tu çik o? Esmer Balıkçı. Esmer Balıkçı. He. Sima çikê jûyînî? No, eşê min o. Eşê tu yo? He. He. Bê ta lê mi ala, bê ta tik, bê tika lê mi. Heh, nîya vinde. Heh, eşê tu yo. He, ya. Ti xanima de ya? He, ya. Se vana? Ti Ez se vajî, şima xêr amî, çimanê mi ser amî. Sarı çimê tu weş bî. Se kenê, rind î? Sağ olasın. Rind mi, zimelê tu rindek î. Teşekkür kenan, Heq razî bo. Poro tu bîyo je palax, ya, zimêl şey. Ama saç büyük, boya nêkena, boya çin a? Boya, boya. Boya? Ha, kena. Boya? Boya, ya. Boya, boya. Nêwes a? Heya, heya. Haq şîfe xêr tu do. Heq razî bo, teşekkür kenane, çimanê tu lew kenane. Apo, çond serrî sima zewejî? 40. 40 serra. Heya. 40 serra. He? Domanê ma çin o. Domon çin ê? Nê. Kuy? Xizir. Say? Qe domanê ma çin o, ma feqîr îme, ma se ke. Ewil. Haq sima nêda. Îsal ma na sewaj mezdika zî qes qes. He, öyle. Domon çin ê. Domon çin ê. 40 serra ke sima zewejî. Ewil. Xo rê sima jûyînê beşî. Heya. Sima jûyînê beşî, jûyînê has kenî. Heya. Sima çitur jûyîn nas kerd, ala rê vacê mi. Çêna apê min a, ez ewkir Axrî ra amane. Sima Axrî ra amê? Heya, ez Axrî ra amane îta, Çamurlî. Çêna apê min a, mi remna. Kuy? Gule. Tu çitur remnî? Destî de guret berd. Bak, hadi şem. Ya, ya. De sima ra xatir be zon. Hadi xatir be sima. Saro çimê to weş ba. Hadi xatir be sima. Hadi.